Yunjing, or Yun brocade, with the history of over 1,600 years, is famous for its exquisite craft, elegant patterns, and smooth texture. Jian Mingwei from China's Taiwan is now the curator of Nanjing Yun Brocade Museum in East China's Jiangsu province. Since 2020, he has been popularizing Yun Brocade. 那我是在2008年回到祖国大陆，我从小就喜欢研读历史，所以我特别喜欢中华文化。我非常的荣幸，2年多前博物馆以文化专业人才引进，让我有这个机会担任南京云锦的博物馆馆长。第一次接触到云锦的时候，我就非常的震撼。为什么云锦这么的经纬交织，这么的精湛？云锦其实非常的神秘。所以可能我们寻常的老百姓可能接触不到，我希望让沉睡在博物馆里头的文物以及云锦的文化走入到寻常老百姓的生活当中。 As a Taiwan compatriot, Jian hopes to carry forward the Chinese culture and enhance the ethnic identity across the strait. 我的工作是弘扬中华文化，所以透过中华文化，让两岸能因着文化共鸣、共事、对接。我觉得这个就是最好的连结。我蛮鼓励台青可以回到祖国来看看，我们来学习大国大企业全球布局的视野。我们今年的计划其实主要是希望让云锦的知晓度变高，达到文化自信跟民族自信。